Moi ke video nolobi. Toi ki? Lobi, lobi, lobi. Nai, nai, tai ki koi thakise? Apni gari hika to apni ase na main to? Hoi to, lobi, lobi, lobi. Na? Gari hika to main to apni ase. Bhal pra hikai koise. Explain bhal pra kore na. Aiya. Chor kora nishina sabi to muk laga ase. Ha. Hello, Dimapur, keneka ase? I hope apni khan bhal ase hola. Aro Isor morom para ami khan sob bi bhal ase, apni khan ghor te bhal thakibo hola. Aro moi aji ekta topic loi driving class. Driving class ki ase? Kine ki ase? Moi apni khan ke kobole ase. To driving class te first point ki ase, second point ki ase, step by step moi dikhabo. Hoilebi etu age te moi koi dibole mon jai. Moi aji first time jabole ase, moi aro moi la sathi duijon jabo. To gari khan bishi tate ase. To gari khan kine ki ase moi dikhabo apni khan ke. To apni khan watch kuribi, watch kurina, full watch kurina chari de. Half watch kurina charise koile moi bi khushi napai na. Moi la video tu bi nasai koile eneka mon te bhabna ahe. Aro apni notun ase koile moi la channel tu subscribe kuri dibi. Aro pura, poila pura sai ase koile tu like and subscribe, like and share kuri dibi de. Etu koi dibole mon tha. Aro plus moi kobole mon thaka toh, etu area kote ase koile, etu area toh ADC court phale ase de. ADC court toh Mohala junction area, etu location moi mark di dibo moi link te. To etu la driving class kora laga takhan la number bi di dibo. Apni khan kunba hikibole mon thakise koile bi ahi kena takhan logote contact kurina hikibo pare de. To etu koi dibole mon jai toh. Chalo, video skip nakurina apni sai thaki. Bye bye. Kunba gari hikibole mon thakile tai ke contact kuribi na, contact number di dibi. Aru contact number bi pai jabo yate na, niche te link te di dibo. Kunba hikibole mon thakise koile ene ahibi, yate gari khan sabi iman bishi ase. Aru ami khan ke janai dibole mon thaka toh yate sai lobi. Sathi bhai khan sob kunba ahibole mon thakile ahibi. To enika hoina gari toh cholabo lage de koina. Moikhan duijon ahi thake hodai yate toh hikibole. To tai bi aji class kuri ase na? Aji up ja ase na? Running te gear te? Running, running. Ha? Gear. Gear te hikai ase na? Tai gear hikai ase, moi toh up hikai ase. Ahibole mon thakise koile enei ahibi yate. Sabi gari driving khan eman bhal para explain kurina hikai. Aro moi tai la number bi di dibo yate sob. Etu area toh ADC court ase. To ADC court phale toh, Dimapur ADC court phale toh gari trainer center bishi ase. Yate sabi sob gari khan dikhi ase na. Etu khan toh sob manu khan ke hika laga ase. Aro sabi gari laga age te L likhi na ase. Sob lightly chokra khan kunba kunba ahi kena hikai, bhal bhal para explain kuri de. Tahan toh explain bi eman bhal para kuri de. Aro ami five amount toh 3000 para start ase. Aro 5000 tak ase, 5500 na tahan loi diye. To apni khan kunba ahibole mon thakile ene ahi kena yate visit kuribi. Aro ami khan koi dibo, tai la number bi di dibo lagise koile moi yate area te. Etu trainer center ase yate. Gari bishi di sabi, gari rakha toh bishi rakhi kena ase. Aro apni khan kunba viewers khan ahibole mon thakile yate ahibi. Aro moi la channel toh kenika ase, like and subscribe kuri dibi, bhal lagise koile. Moi ke video nolobi. Toi ki? Lobi, lobi, lobi. Nai, nai, tai ki koi thakise? Apni gari hika toh apni ase na main toh? Hoi to, lobi, lobi, lobi. Na? Gari hika toh main toh apni ase. Bhal para hikai koise. Explain bhal para kore na? Aiya. Chor kora nishina sabi toh muk laga ase. Ha. Chor kora nishina sabi toh. Gari hika manu trainer toh ene polaile nohobo toh. Sabi toh gari trainer polai ase. Guys, apni khan sob sai ase la etu. Gari trainer toh iman bhal ase, bhal para. To apni khan kunba hikibo mon thakile yate ahibi. Aro yate moi number di dibo, contact kuribi de.